Hakhe norok mungsasuk samung khlai phano cha phano nung phano norok bebak samung kaito lobjangna tuikhe khlaidi 1 Korin chapter 10 verse 31. Aboni bagino ang norokno kok sawo norok suri sanai mungsasuk sankhe abono man khakhnai poito khlaidi hakhe norok sanmano mannai Mark chapter 11 verse 24. Aboni ulo jisu bini sagri rok bai judi amchoyo thangkha bo aro borok bai tongoi baptisma ruoi tongkha John chapter 3 verse 22. O salno subrayung snamani a sal phaiji cheng bwkha srangnai abono tui tongthoknai Srwngmung 118 verse 24. Aboni bagino khwnani bagui tawanadi khwnani khwnawan sukjakano tini tangmani tinini no ongo Mathai chapter 6 verse 34. Sisawui tongdi naiei tongdi norokni kena ari shaitan singho pungjak khaikhe khoroksa sukno monokna bagui yang naitugui tongkha 1 Peter chapter 5 verse 8. Norokni bere khoroksa suk tek todamani tong bo suri santhung khoroksa suk khada tongthok bolo bwdu sapthung khoroksa suk hamya datong bo mothani okra rokno ringthung hakhe borok subraini mungui bini bwsago thok phului bini bagui suri sanano borok poito khlai suri sanma bai a hamya hamano subrai bono hamruano bo sumsok khlaima rok nakarjakano Jacob chapter 5 verse 13 to 15. Kristo jungno hamjagui kaitono hamjak runai satrai motom bai mera ratharjak hai chini bagui bo sakno ruma hai norok bo bunya hamjagui ma tongnai Ephesians chapter 5 verse 2. Nini thani bwkha beranai rok nono kra khe poito khlaima bagui nung borok no kwsang khe tono Isaiah 26 verse 3. Aboni bagino norok omo tuikhe suri sandi jukno hani o chini apha nini mung Kwthar surijak thung nini ha phaitung nini muchung tui chukna hawa wngma hai o hau bo ahai no wngthung tinini nangmani chamung jungno rudi boi chini hamya khlaimano jung nakatui nungbo jung hamya khlaimano nakadi jungno belai kheta amjokdi phia hamyani yakni kati rudi tei tamni hinkhe ha phankrak tei jingsacha molbrum brum bebak nini mangse. Amen. Mathai chapter 6 verse 9 to 13. Jisu Kristo mia bo haino tini bo haino molbrum brum bo haino tongnai Hebrew chapter 13 verse 8.